ຮັດນ້ອຍໆນະ ບໍ່ເຮັດຫຼາຍ. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri puri Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น Paṭhamampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง Paṭhamampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง Paṭhamampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สอง Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สอง Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สาม Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สาม Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่ลักขโมย Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวง Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่ Imāni pañca sikkhāpadāni. บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ Sīlena sugatiṃ yanti. คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล Sīlena bhogasampadā. จะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล Sīlena nibbutiṃ yanti. จะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีล Tasmā sīlaṃ visodhaye. เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด สา